Сывӕллӕтты театр «Саби-йӕн» радтой ног микроавтобус. Транспорт коллективӕн балхӕдта парти «Иугонд Уӕрӕсе». Проект «Культура малой Родины»-йы фӕлгӕты микроавтобусӕй дӕгъӕлтӕ артисттӕн балӕвар кодта парти «Иугонд Уӕрӕсе-йы регионалон хайады секретарь Ортабайты Тимур. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты культурон райрӕзт у республикӕйы разамынды ахсджиагдӕр хӕстӕй иу. Мы уже второй год. Дыккаг азы ххуыс ӕмӕ ӕмгуыст кӕнӕм сывӕллӕтты театр «Саби-имӕ». Фарон нын бантыст ног рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ зӕлдӕттӕн кусӕнгарз балхӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сӕм фӕкастыстӕм республикӕйы районтӕм гастрольты ацӕуыны рӕстӕг. Ацы аз та нӕ къухы бафтыд микроавтобус балӕвар кӕнын. Абон сын ӕй кадджын уавӕры балӕвар кодтам. Транспорты хъуыддаг театр къуылымпы кодта къорд азы. Зӕронд хӕдтулгӕ дзуапп нӕ лӕвӕрдта ӕдасдзинады домӕнтӕн. Ныртӕккӕ сфӕлдыстадон къордӕн фадат фӕзынд гастрольты канд республикӕйы районтӕм нӕ, фӕлӕ ма сыхаг регионтӕм дӕр. Театры аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег ног транспорты фӕзынд банымадта тынг ӕхсызгон хабарыл. Конечно, это все Куысты хӕрзхъӕддзинадыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕбӕрӕг уыдзӕн, стыр нысанӕн ис канд репертуарон политикӕйы нӕ, фӕлӕ ма гастрольты цӕуыны архайды. Уый тыххӕй абоны бон нын у тынг ахсджиаг, стыр бузныг стӕм ахӕм программӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Хауы, фыццаджыдӕр, сывӕллӕтты театрты куыстмӕ.